котькуд кандидат понна вал куара сётӥсьёс. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомаз Ашальчи Оки нимо йӧскалык премиен пусъён сярысь кенешо. Премия ужазы данъямон, адӟем карымон удмурт нылкышноослы арысь аре сётӥське, но лыдэ басьтӥське валтӥсез — адямилэн мерлыко ужын азинсконъёсыз. Туннэ «Удмурт кенешлэн» исполкомаз шараязы йӧскалык премилэсь выль лауреатсэ. Со Зинаида Яковлевна Титова, ужысь ветеран, элькунысь культура удысысь дано ужась. Трос аръёс ӵоже тыршиз Пичи Пурга ёросысь газет редакциын. Титова Зинаида Яковлевна, со Пичи Пурга ёросысь, со ас вакытаз, 1980-тӥ аръёс пумын ай, кылдытэмын отын сыӵе литературно-творческое объединение, огъя сыӵе «Пурга гуръёс» шуыса со нимаськиз, о ведь. Со пыр трос аръёс ӵоже туж трос потэмын быгатӥсь, талантливой сыӵе нылпиос. Премилэсь лауреатсэ ӟечкылалозы финн-угор нылкышноослы сӥзем форумын. Улосвыл куспо ужрад радъяськоз 8-тӥ оштолэзе Алнаш ёросысь Улын Сырьезь гуртын. Со куинь ӧръёсъя мыноз: анай кылъя, тазалыкез утёнъя но лулчеберетъя. Нылкышноос вылын туж бадӟым кыл кутон, анай кылэз азинтонын на, лулчеберетэз утёнын на, и бадӟым саклык висъяськом на ай со юанъёслы, кудъёсыз герӟаськемын тазалыкез утёнэн. И ӵапак сое эскером асьмеос та площадкаын, сӥземын со луоз Ашальчи Окилы, малы ке шуоно, котьку но пусйиськом Ашальчи Окилэсь вордӥськем нуналзэ. Эшшо одӥгез ужрад — со Гербер праздник. Туэ удмуртъёслэн валтӥсь шулдыръяськон ужрадзы Пичи Пурга ёросысь Кечур гуртын ортчоз. Куноосты тодматозы удмурт гуртъёслэн но воршудъёслэн историенызы. Гербер туэ сӥземын веме йылоллы, удмуртъёслэн валче ужан амалзылы. Со шулдыръяськон амал но, ваньмы ӵош вань ужез лэсьтӥськомы. И та вемелэсь пичи люкетъёссэ тоже озьы ик эскеремы, тани мон музейын ужасько ке, вань пӧртэм веме, корка ӝутон веме гинэ ӧвӧл, шуом, вемен ӵош шорт мисько вал, тодӥськомы, вемен ӵош ӟазе кышко вал, кубиста но сылалто вал вемен ӵош. И тӥни сыӵе улэп карыса традициосты, шуом, ни сям-йылолъёсты та пичи вемелэсь пичи люкетъёссэ ми воршуд площадкаосы но пыртомы. Тодады вайытом, Гербер шулдыръяськон 18-тӥ инвожое ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».